udan tau kuaze oras ida resin hoban kapitál Dili. Tersa loraik ne'e akontese udan boot iha kapitál Dili kuaze oras ida resin, rezulta bee nakonu iha estrada públiku sira iha kapitál Dili, arredores instituisaun públiku balun, no tama mós ba komunidade nia uma. Tuir observasaun GMN, dalan sira ne'ebé nakonu ho bee kauza husi valeta sira ne'ebé entupidu, tanba nakonu ho tahu no lixu, hanesan Aqua mamuk, plástiku, lata mamuk, hodi halo bee labele halai tuir nia dalan, maibé sa'e fali ba estrada. Situasaun ne'e fó ameasa ba populasaun hirak ne'ebé hela iha kapitál Dili, no difikulta mós movimentu transporte no ema la'o ain. Aleinde ne'e, hahú husi rotunda Prezidente Nicolau Lobato to'o Aeroportu Nicolau Lobato mós bee tama no nalihun iha arredores aeroportu nian, hodi impede aviaun rua labele hala'o voo. Sin, loos duni tanba ita hotu hatene katak ohin mais ou menus tuku 3 ida hanesan ne'e. To'o até to'o besik tuku 5. Udan boot duni tama iha ita, liuliu iha terminál. Fatin ne'ebé mak ita hotu hatene katak ne'e hanesan odamatan boot ba ita nasaun. I sempre loron ne'e movimentu ema tama sai, atu ba liur no tama husi liur mai laran. Maibé akontesimentu ne'e ita la prevene, ita la hanesan, ladún, ita la hatene bele akontese hanesan ne'e. Mas ita haree katak bee tama duni, bee tama, bee tama, bee tama husi bundaran mamai. Tanba durante tinan hira nia laran ita, iha tempu governu, oitavu governu ne'e kedas, ha'u duni maka bá hasoru señór Diretór Jerál. Maibé sira hatete katak iha ne'ebá la presiza bee ne'e, ita tenke halo de'it be hamoos de'it, para evita de'it para bee ne'e tenke muda hotu ba iha be mota ne'e ba. Mas realidade bee ne'e kuandu udan boot hanesan ne'e bee mai nafatin ne'e. Tanba ne'e mak presiza ne'ebá tenke esgota, saluran ne'ebá tenke halo luan para bee ne'e tenke sulu ba hotu be mota ne'ebá. Tanba ne'e mak nia afeta ne'e husi ne'ebá, husi bundaran to'o tama iha, kuandu udan boot hanesan ne'e tama mai iha be nia sasaran ninia hanesan mak iha aeroportu ne'e. Baibain udan boot hanesan ne'e akontese beibeik hanesan ne'e? Akontese mas ne'e ladún hanesan ne'e ida. Uluk pernah hanesan ne'e duni masih normál, ne'e ita bele hanesan, mas agora ita haree ida-ne'e ne'e ita haree hanesan uitoan. Grave uitoan, maibé ita-nia cleaner sira, depois kuandu udan sira mós halo limpeza nafatin, ita haree ne'e sira halo limpeza daudaun. Sin, ami-nia rekomendasaun mak ba liuliu ba ministériu relevante, liuliu Ministériu Obras Públikas, para iha tempu ida udan, agora tempu ida udan hanesan ne'e, tenke rezolve lalais fatin liuliu iha be bundaran ne'ebá, para bele normaliza tiha be saluran ka esgotu ne'ebá, para bee ne'e labele tama hotu mai iha be aeroportu ne'e. Situasaun ne'e halo funsionáriu sira tenke hala'o atividade iha edifísiu balun tenke hala'o de'it iha bee laran, no fatin sira ne'ebé afetadu husi inundasaun mak hanesan diresaun Colmera, Bidau, Vila Verde, Balide, Matadouro, Mascarenhas, Tasitolu no mós Aeroportu Comoro. Ekipa kobertura, GMN.